Happy New Year, saudaraku semuanya. Sekarang jam 5 ya? Ya. Jam berapa? Jam 6. Jam 6. Kita bikin ini dan baru ya, dan baru biar di rumah semuanya. Wih, anginnya luar biasa. Orang bapak ya dong. Rawut, aku mau pesta di atas. Luar biasa anginnya. Daripada semrawut antara agama bilang bikin kafir itu besar. Tahun baru ini ajaran kafir nyemprot tidak boleh. Banyak banget semrawut daripada semrawut tidak boleh. Malam ini itu beradil hujan banyak. Mantap. Buat orang di zaman now, buat di zaman now, kalian tidur saja di rumah ya. Malam ini nggak ada. Makan kita. Udah turun. Buat area Pemalang yang dirapin semuanya malam ini. Tidur kalian di rumah bersama yang lain. Bel, nyata, tidak. Keras ini.
anginnya hampir kawur nih, anginnya luar biasa. Real, tak ada. Dan baru tidur aja di rumah. Luar biasa anginnya. Anginnya sangat kencang. Dingin sekali, payung aja kuat ini. Ngomong apa yo? Hah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jam 6 kurang 5 menit. Dan sekarang Mbak Ketir akan mencoba apa Mbak? Baru menghancurkan tahun baru di dalam rumah kita biar semuanya tafakur di dalam rumah. Subhanallah. Bagus semuanya. Kita lihat. Masih. Ada yang masuk dong.